Die Carla. Die Trinkwasserpumps. Die Emma Hatsch, gell? Immer die gleiche. Okay, Mikey, wie schaut denn aus? Nach Hause gehen, nein. Jetzt dann erst mal essen gehen, pass auf. Oh, schau mal, die so. Ein Regenbogen. Geld sammeln. Der kleine Korse, is es der da? Was hab ich? 52 Starpunkte gekriegt. Respekt. Hier essen. Das is der kleine Korse. Weiß gar nimmer. Zum Wohle der Kinder. Ja gut. Den mache mer mal, gell? Und ich könnt ja eigentlich wieder was aufkaufen, oder? Wie schaut denn aus? Partner werden für 18.000. Einen Skandal umlenken. Was muss ich dem Paparazzi auszahlen? Muss das sein? Ja gut, die Kohle haben wir ja. Ja, is ja wurscht, gell? Einen Skandal umlenken. Und zwar auf... Moment, komm gleich. Jetzt muss ich Skandale umlenken. Und so machen wir das, pass auf. Wo ist der Ian? Hat der nicht drin? Pass auf. Das war wieder der Christopher Steele, gell? Der Möchtegern-Superman. So, mir ist da was los, schön. Da müsst ich mal die Carla vorbeischauen und den Weiher fischen. Und ich könnt ja noch, pass mal auf. Meine Kohle abkassieren, oder? Sag das. Was gehört mir noch? Die drei Sachen, gell? Aber wie gesagt, kann ich noch was aufkaufen. Pass auf, was kaufen wir? Partner werden. Machen wir das so, gell? Das geht schon mal. Ich mein, wir haben fast 140.000. Sag mal, Hubertus, wie schaut denn aus? Moment, Kumpel. Bist du müde? Ach so. Ja gut, dann eben nicht. Pass auf, dann darf er essen. Dass mal die Reste wegkommen. Und dann darf er. Schau dir das an. Da ist er wieder. Der geheimnisvolle Zwerg. Karl, der Zwerg. Was tut der da? Wahrscheinlich ein Killerzwerg. In der Nacht kommt er dann mit dem Messer vorbei. Pass auf, Willi. Pass mal auf den Zwerg auf. Der war doch zuletzt da hinten, gell? Sag das, jetzt ist er da vorne. Ja, schau dir mal. Die Rückkehr des Domingo. Kumm in die Kolla. Die kennt doch irgendwo do, oder? Wie schaut das mit dem Garten? Beschissen, oder? Dät ich sagen. Qualität sehr gut. Das heißt, er sollte wieder austreiben. Schau her mal. Das Auto is auch verschwunden, gell? Keine Ahnung, wer das hat. Da is das Auto. Was hat denn sie dabei schon? Könnt ihr mal lesen, oder? Ich mein, ich muss doch noch. Wie schaut denn aus? Kochen Level 8. Minus 18.000. Jetzt hab ich nämlich. Pass auf, Glückwunsch. Der Voll Cool Corporate Tower. Da sind wir jetzt Partner. Sehr gut. Ja, bitte, nerv. Ja, nerv, der Mikey. Was, die Babette und die Uschi? Nein. Sag einmal. Jetzt muss ich noch. Wo wohnt denn die? Da herum. In Haus eindringen. Pass auf. Wir brechen ein. Der Mikey beherrscht das, gell? Ach, der Wellness Center. Eine Bräunung aufsprühen lassen. Was soll ich mich bräunen lassen, hä? Das geht schon mal, oder? Eine Massage, weil mir, die kennt ja eigentlich der Hubertus vertragen. Die Jamie, nein, bin verheiratet. Eine Tiefenmassage. Das geht schon mal, oder? Außer mit dem Geld. Ich mein, reich mag ich eh nicht sterben. Schau mal, wie schaut denn aus? Was, er schleicht da um mich? Warum? Ja gut, ich denk mir so, da schau ich später vorbei, wenn keiner daheim is. Jetzt mal ein bissel bräunen lassen, gell? Was einkaufen fahren? Ja, wem gehört das Auto? Ja, das ist mein Auto, oder was? Weiß gar nicht mehr. Fräulein Blair, wie schaut denn aus? Sie müssen die Kinder unterrichten. Geht das schon, oder? Na gut, die soll mich umschauen. Ja, kommen Sie daher, schön. Mit dem Kleidel und der Winterham. Willi, schau mich um. Was haben du finster? Sag mal, der Willi, ist der, weiß nicht, ist der schon mal gestorben oder wie? So wie der ausschaut. Unbehaglich. Kein Wunder, er hat Flöhe. Pass mir auf. Der Willi braucht ein Flohbad. Mit einem UFO einen Sturm erzeugen. Da bist du wahnsinnig, ha? Einen Sturm erschaffen. Einen Sim entführen. Sag emol. Pass auf, wir erschaffen einen Sturm. Wer Wind sät, erntet Sturm, oder? Ganz klar. Was die anne sagen? Nein, König. Willi, hör mir auf. Der arme Herr Zwerg. So, mein Mikey, wie schaut's denn aus? Jetzt spielt er Gitarre, nein. Und mein Telefon. Die Tamara Donner, nein, ich bin doch verheiratet, Mann. Einen Sturm erschaffen. Was tut denn jetzt? Jetzt is weggeflogen. Ja und? War das alles? Jetzt hätt ich gemeint, die tut die Hölle heraufbeschwören. Pass auf, sie lest, gell? Kommt ja mal vorwärts. Level 9 hat schon, gell? Oh, wird schon. Wie schaut denn da aus? Eine Flammenfrucht. Raus aus dem Schlamm. Ja, könnt ihr mal, pass auf, die Bier weglegen. Das Militärbuch. Nektar. Pass auf, lesen wir. Ja, Zwiebel. Pass auf, die hauen wir rein. Wie schaut denn aus, was? Dann sie da hinten. Was, Fangen spielen? In diesem Ring. Ein Nektar. So, mit Sims. Wollt ihr euch besaufen? Was hat denn Susi dabei? Kampf der Kuchen. Besser drin als daneben. Der bleibt mir auf. Kein Wunder, dass mein Bücherregal leer is, gell? Schaumbad, weg damit. Nein. Das Tierfutter. Was? Das geht nicht schön. Scheiß drauf. Recycle. Raimundo der Drache. Weg damit. Der Radio, den brauchst du nicht. Ja, lauter Packel dabei, braucht sie nicht, schön. Kann ich nicht anwählen. L-Ritze. Nein, tu die Fische weg. Da stinkt ja schon die ganze Taschen. Pass auf, sie dort speisen. Wir speisen doch, sie da. Komm, Lady, hast du nichts zum tun, hä? Sie könnte doch irgendwas Sinnvolles machen, oder? Gefeierte Fünf-Sterne-Köchin. Der Lebenswunsch. Ich glaab, so weit kimmt die nie. Pass mer uff, geh mer do uff. Un zwar mit Ton. Oder, pass mer uff. Die tut gut beim Erfinden, gell? Rumtüfteln. Die soll e bissel basteln, gell? Ja, so, mer schlafen noch net. Ja, des woaß ich. Ich mein, jetzt kimmt de Winter. Jetzt hammer noch knapp 1 Stund un dann kimmt de Winter. Jetzt hammer noch knapp 1 Stund un dann kimmt de Winter. Ich hör en schon. Väterchen Frost is uff em Weg. Pass mer uff. Ja, e bissel spulen, gell? Ja, pass uff, was sagt er? In 7 Tagen ist Frühling. Was hat er denn gemacht? Pass mer uff.